Matal tātou Sauniga, o le whaalia to the screen, le tautinonga e matai tātou. Tāpua inga tātou whaitau whatas whamole mole. Manuia Sauniga. Tātou tāpo i atu i le atua. Tātou whaitau whatasi, le tautinonga, ia, o au o le Tupulaga talavou o le kalesia whaapotopotonga Kerisiano Samoa, o te fola ma tautino atu, o te ola ia Keriso i lo uolanga atoa, o te awai so Sauniga Lotu, e whaitau ma sue i le tusipa ia, o te tatalo whatasi, pe tatalo to test, i le manuia po le puapua ngātia. A le a o whaia mi o Pulega le lei i taimi umalawa. I so se no foanga, i le whaatino i na o uti ute manafa. I so se au au nanga, o te sa ilia ina ia manuia lo nuu mala ue kāle sia. Ia tau le lei ai lo a inga ma o mātua. Ai whaasili sili ina ai le bi inga. O le suafa mamalu o Yesu Keriso lo walii, ma lo watua e whaababau. Amene, tātou te tālo mo le ngang pa ia. Le atuae lo mātou tamā, o mātou o mai le neia sā, mātou te fia te tālo ma tāpuai, ma sā ili manu atu i lau fio. Ina ia maua se manuia ma se whaasiri ngā mālosi i Tupulaga ma mātou whanau. A o lātou o alo atu, i whaiva whaae o lātou tiute, ai maise o suenga whaale mawhau. I whale a onga wā o ngai i lātou leali ie. Whaailoa mai ma whaali mailo wanganga i o mātou loto tāpuai. Mātou tāpuai ma le awa ma le mingao. Mātou tāpuai ma le mauti noa, o lau a fio mātou te sulu whai iai. O la mātou te tālo lea, e ala ia Iesu lo mātou ali whaola. Amene. Pese iwa sfuru ma le lua, tātou pese iwa sfuru ma le lua.
O le whaitau ino a whionga pa ia le atua. Tusi filifilia ma le whenga tuai mo i tātou le nea fiafi. Wa maua maile le tusi a whata o tolo na mata upu mua mua. Alona whai upu mua mua se ia whangata mai le fitu. Whata o tolo na mata upu mua mua. Alona whai upu mua mua se ia whangata mai le fitu. Whawhawhonga maia o le ao whaitau ina. O a whionga pa ia nea le atua. O whata otua Solomona le atali o Savita, le tupu o Israelu. Ina ia iloa ele poto ma ia o au ina. Ia langona ai upu e ata mai ai. Ia maua ai lea o au ina i le poto, ma le ami o tonu, ma le whaamasinonga, ma le ami o sau. Ia watu ai le whauta uta i e whaingofie, o le poto ma le mawhauwhau i le taulia lea. E whaalongo mai le tangata poto, e tupu ai pelo na poto. O le wa mawhauwhau foi e maua ia le poto e pule ai, e langona ai le whata oto, malona whaamatalanga. O upo e popoto, maa la so upu lilo. O le matau i le alii, o le amatanga le o le poto. Aino ino tangata vale lea i le poto ma le awa o ina. I shall be reading from the English New Revised Standard. Proverbs chapter 1, verse 1 to 7. The Proverbs of Solomon, son of David, king of Israel. For learning about wisdom and instruction, for understanding words of insight, for gaining instruction in wise dealing, righteousness, justice, and equity. To teach shrewdness to the simple, knowledge and prudence to the young. Let the wise also hear and gain in learning, and the discerning acquire skill. To understand the proverb and the figure, the words of the wise and their riddles. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Fools despise wisdom and instruction. Whamania mai lea tua le whaitau ina lana whiainga tuai. Tusi whiwhiria mo whinga ingo fōu. E wangeria mātai o no mtau poe rima. O te whaitau ina ra whai ipu sumar wha. E whaangata mai whai ipu sumar leonu. E wangeria mātai o no mtau poe rima. O te whaitau ina mai le whai ipu sumar wha. Se ia whaangata mai whai ipu sumar leonu. O whionga pa ia o le atua. O tau, o le mamlama o le laulangi o tau. E le mawhai ona lilo le ai ua tū i lunga o le maunga. Rā tau te le tutu ina fōi le mō li, e tū ai lalo le mea e fua ai saitu. A e tū i lunga lava o le tūnga mō li, ia pupula atu ai e o i le whare uma. Ia whapeo na pupula atu lo o tau mamlama i luma o tangata. Ina ia la tau i loa la o tau a mio le lei. La tau te vivi atu ai lo o tau ta mā o i le langi. Our New Testament reading is taken from Gospel of Matthew, chapter 5. I shall be reading from verse 14 to verse 16. You are the light of the world. A city built on hill cannot be hid. No one after lighting a lamp put it under purchase basket, but on the lampstand, and it gives light to all in the house. In the same way, let your light shine before others, so that they may see your good works and give glory to your Father in heaven. Ia whamuanua mai lea tua, i le whaitau ino ana whionga pa ia, a tātou whanungurungu i ai. Mai atu mau atu ai pēr ia te ia, le vi inga, ma le whanene tanga. Nei, e o i le whawavau lau. Amen.
Tato ifo matatalo. Lord, we thank you for the many blessings that you have given us, for the food we eat, the water we drink, the roofs over our head. Everyday things we often take for granted. We thank you for the blessings that we have yet to see, as they are just beyond the trials and tribulations that some of us may be going through in life. We thank you for the lessons that have been taught to us through all the hardships we have faced and are yet to face. And even though we may not understand the lessons at the end of the road or after the great hill we have climbed, we still give our thanks and praises to you for letting us continue to live our lives so that through our journey and our lived experiences, we may have the wisdom and understanding in the future. Lord, we have many youths who are present even today and have yet to understand the kind of love and patience that you have for us. We are grateful to you, as I know that they will come to know and understand in their own time, that even if they stray, even if we have to take some time to figure things out on our own, I thank you, God, as I know that you have the kind of patience and heart to wait for them to return on the right path and under your guidance. Whawhetai o awhionga pa ia, wa whaima whaamanatu I lo mātou au auina. Whawhetai lo nganga pa ia, o lo whesosoani bea vai I mātou ona ole tia polo maana tonga whiti. Ai ole whawhetai le ngalo, ole soifua o whoina o Yesu Keriso, e ala I le taulanga e tasi ai awhe, ina ia maa ngalo ai Tupulaga a le Pulega. Ia whawhetai a lo suafa e whaavavau. Le tua a mea tonue, le te whaafonga ina mātou te talo. O mātou tau tuna atu, o mātou lava o se whanau angasala. O mātou whatu e se atu, ona o mātou angasala I ate oe. I mā whauwhanga o mātou loto, maupu mātou te tautala ai. O mātou le fia fia te talo, ma le fia fia whai taulau tuspa ia I asu uma. E whatunu ai a mātou a mio, e te tau ana whai. O le atangia fo I le malamalama, alawa fio I o mātou o langa, ina ia sulu atu, I nisa mātou usu au talavau. Ona alo mātou vai ma le whatamala. O mātou le alolofa atu, e tusa malo alofa mai. O mātou le whamaoni fo I a mātou meonga, whapenga luenga, o e te tofi I mātou. O mātou le ususi tai, ma le whaalongo, I o mātou mātua, whapewhaia onga, ma tai I te tono e ka le sio. O mātou le fia fia foi, e o le lotu, ai wa whamalia lava o mātou mana o I mea, e le atusa malau sisila mai. Lo mātou te mā, pa I ai, ia e alofa ma whamangalo mai I mātou le whanau angasala. Ia whamangalo foi le tapu inga, alo Pulega o whaia nei. Ia oa o mai I mātou le Tupulaga talavau. Mai mātou uma. Ni ia mātou langona o na sala mo moni, mai ia mātou angasala. Ma ia fulitua I le leanga. A ia whasanga atu o mātou mata whaelenganga I lawa fio, e mawai lo mātou whesoswani sili. Ia whatupu se loto fau ma le loto mama. O mātou o le atu ma le loto wha maulalo, ma le tali tunu lava. O le toto o Yesu, ma whai ona wha maina ai, a mātou angasala ma se uma. O la mātou whato senga lea, e ala atu I lo suafa Yesu Keriso, lo mātou whaola. Le atua lo mātou se lo mātou te mā. Le atua whaafonga te talo lau o fio I talo sanga lau whanau. Ma le tali mai mana onga o lau whanau. O lau o fio fo ina whetalai ai se mea mātou te mana na oai. Ia mātou o le atu I lau o fio I le te talo. Le atua lo mātou te mā pa I ai.
Ua e sila fia lava la mātou whaatasinga le nei fo I tūla. Ua e lea I lava se mea e tasi e lilo e lau sila whangapa ia. Mātou tutu o atu I o luma o lau o fio. Wha moenga o le awhia ngai mai mātou le whanau. E le ngata e lau whanau tutono le nei Pulega. Ai whaapea fo I alo ma whanau tutono le nei atunuu. Ma atunuu uma o le lalulangi o le a whaapea o na whea ngai masu enga whai o le nei fo I tausanga. Ia ngalue ina pea le anganga o lau o fio mātou ma whauwhau. Lotu ma nganga. Ma whai ai o na tino ue su e masa ili wha maoni o mātou mea onga. Ma mea uma sa awa o ina ai I mātou tutono potu a onga. Mai lava le amatanga o le tausanga se I o mai le whae unga o awa onga le nei fo I tausanga. Wha manuia mai lau o fio I suenga o le awhia ngai mai mātou le whanau. Ia maua pea le lotu titele ma le file mu o lau o fio. Au whaapeo na whaasanga atu e tau le tau a whalea o onga I le sue ina o mawhauwhau. I mea sa o ina ai I mātou. We soani mai o e tamaa. Ia toe wha malama ma toe wha manatu mea uma sa o ina ai I mātou. Ia maua pea lau whanau le ola tau sinio ma le whinau mo mea sili. Awa lava so mātou lumana I manuia. E le ngata mo le manuia o I mātou. Ai whaapea se ai ma se tali atu I le tapua inga. Whaapea talo sanga nei o mātou mātua. O a inga nu uma e kalesia. Mātou te tatalo ia iau whaamanuianga I lunga ia I mātou le whanau. O Tupulaga tala vou se ia o I whanau laiti. Ia whasosoani le anganga o lau o fio. Ma foa I mai manatu ma mawhauwhaunga le lei. Ne ia whaapeo na tapa sa ina ai o mātou o langa mai lui tau matu ina naunga o le nei o langa. Ia whaapongi sa ina o mātou mata mai whaososonga le fili ma le ali o le lalolangi. A ia taula I pea la mātou wa ai ma la mātou whaamua I lau o fio. Ia whaonga ina I mātou o le whanau. Whaapea Tupulaga tala vou I lau fe au ma lau ngā luenga. Ma ia o ngā ia te oe. Ai whaasilisili ai. Ia mau ai se vi inga o oe tamaa ilu mātou o la whaatau waa. Whamanuia la mātou tapua inga le nei a fiafi. Whamanuia le sunga le toe ina whaatonu. Ia whaatultuli ma le whalitua ia mea ripa. Foa ia te ila ua le mālosi o le tino. Le mawhauwhau, whaasilisili ila le nganga. Wa mai o le tino whea ngai ma ila ua. Ia e alofa ma e wha malolo. A wao la ua fio le fo mai o fo mai. Ia wha fualoa ina lo la soifua ma ia maua pele mālosi le tino. A wale whea ngai ai ma lau whea au ma lau ngaluenga. Wha manuia fo I sunga I wha whea ngai ngata I taso le nei Pulega ma o la tau whaletua. Ia maua pele fia ma le ono sai. A wale wha tino ina o lau whea au ma lau ngaluenga na e vala au ma tutofi ai I la tau. Whamanuie na I o mātou mātua penisione uma. Ia maua pē I la tau le mālosi o le tino, le mawhauwhau ma le anganga. Ia whaafualoa ina pēalo la tau soifua manuia, le fia ma le oli o lau o fio. Whamanuie I susunga I whaiwhi au nofo a inga o mau la tau whaletua. Susunga I ao mau la tau whaletua. Wa fionga I ti a kono mau la tau whaletua. Whaapea fo I ti a kono tamaitai. Le mālosi o le nuu, o Tupulaga tala vou se ia o lava I alo ma whanau la iti. Whaamanuia I mātou uma. Mātou te manatua foi na I o mātou mātua mātutua ua pula la ngoto le lao lo lātou soifua. Ia iau whaamanuianga I lunga ia te I lātou. Ia whaamamao mai o le tino ma ia whesosoani I o lātou mawhatianga o le soifua o matua. Ia maua le fia, le oli ma le file mua o lau o fio. E le ngalo fo I le tapua inga na I o mātou mātua. O a inga ma e kalesia, ia whaamanuia I lātou uma I o manuia. Mātou te tuina fo I o luma I lātou uma o whata o tolia I mai ma mawhatianga o leola nei. I maota ngase whaapea fo I lawa ma maota. Iai a au whaamalolo o e tamaa I lunga ia te I lātou. Ia whaamalolo lawa fio ia te I lātou I mai o le tino o whea ngai ai. Ia toe whaafo I sialo lātou malos.
A wale whianga iai ma le soifua au auna. E whapea fo I lātou o mana o mia lau sosoani le nei tu la. Mātou te wala au atu I lau o fio. Ia e alofa ma e sosoani ia te I lātou. O a mātou te talo ia, mo moli atu I luma o lau o fio. Whaatasi ei ma te talo lilo I le loto le tangata lava ia. E ofo ina atu whaatasi. Ia whaia ia ilo whinangalo. Ai leo so mātou whaatau anau. E ala atu le suafa o lo walo pelo Yesu Keriso. O le na o au ina I mātou le te talo. Lo mātou te mai o le langi. Ilo pa ia lo suafa. Ia whaia lo whinangalo le langi. Pe una whaia le langi. Ia e fua I mai ia te mātou le asu ne ia mātou mea ai I tau le asu. Ia e whamangalo ia te mātou ia mātou le asu. Ia mātou kūna mātou whamangalo mātou. Ia mai ia te mātou. Au foi te ina I mātou le whaososonga. Ia I mātou ai le leanga. Awa e ula malo mane mana. Atou male vi inga e whaba waulava. Amen. Tātou foai ma le loto malie. Tātou te talo mo le foai. Mātou au ina, tupe ua e foai. Mātou te whaonga ina, whātau nuai mina onga te tau le ola. Fia foai atu foi, se mea ua mātou maua. Ta wātia e ai le ngā luenga wha au talavou. I te tonu o mātou kālesia. Le ali e ui ina I titi ma whātau ba. Ai mātou te mō o mia le whaau unga ma le whaamanuianga la ua fio. Ia whapa ia mai, ta lia mai whatasi ma I mātou uma,
o i mātou o tamā matina whaleanganga o mātua o e kālesia o Tupulaga talavou e o lava ia mātou whana witi. Whai mataulanga e sili o na mālia i luma o la uwhio lo lātou soifua ma lo mātou wola. Ma tele ai pēa lo lava vi inga. I lo suafa Iesu le fōa e sili. Amene. O le tātou to e pese, i le pese se lau sifuru mani whā. Pese se lau sifuru mani whā. O le launga i le suafu mamalu o le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Maua le matua e taitaina ai i tātou, i le nei e fiafi. Sauniga Lotu talosia mo le Tupulaga o alo mwhanau. Ia o alo whaiva atu i ngā ruenga whaiu o le nei tausanga. Ia o se upu mai le tusipa ia, pe whai mwhaalotu tele, mwhaamalosi, i loutou soifua talavou, ma loutou tau i vinga whaatau lea ma tamaitai. Ia e maise o whanau, i so se matata o lo outou sa ili ai. O le matua e maua mai le mātai o mta upu e 5, foi upu e 10 ma le wha,
O outou o le malama o le lalolangi outou. E le mawhai o na lilo le aai ua tū I lunga o le maunga. You are the light of the world. A city built on a hill cannot be hid. O se au tū e taitai nai ma whauwhaunga I le neia fiafi. O outou o le malama o le lalulangi. You are the light of the world. Light is something that makes vision possible. O le malama e loa ai se mea. A le ai se malama na o le pōngi sā wha solo atoa. E iai malama o te fia whaavasenga ina whaapea. O malama na whaia e le tangata. Lights created by human beings. Mōli o le afi. O malama ua ngā o sia I le poto ma le atamai. Pea mwhaivoina whaapea o artificial. O isi malama e tau o le malama o le natural light. O malama na whaia e le atua I le āmatanga o le fuafuanga o le lalulangi. O le la, o le masina, o whetū o le langi, o le emo o le wila. Malama ia e mawhai o na whaapea o natural lights. Po malama na whaia I le nā tūra o mea na whoa I le atua. Ai ai foi tā ofi ese ma whaawinga ina ese I tū maanga o tāpua inga matalitonunga. Symbolic lights. Po malama e wha I longa ai le mea o lo manatu ai le tangata. E pei o le nei. O le tū tau le ola wha le whātua tua o le kerisiano. O le malama ua whai ma wha ai longa o le iai o le atua. God's presence. Mana tua voi le afio mai o le anganga pa ia whai mai ua pei o le laulau whai waafi. Le afio ifo o le anganga pa ia. O le malama foi o le whai longa o le ola. O le mamalu sirisiri ese. I le whaatasi mai o le atua I le tangata. Malama lea o lo mori mawai o ane. O le malama moni na te wha malama ina tangata uma. O Yesu le malama sili I malama uma. E iai le tā ofi wha Buddhist nirvana o le malama o le tangata ua oo. I le tūlanga ua le aise ti ngā. Ua ia maua le file mu o lona loto. I le fesoa soani o lona spiritual being, po lona divine being. A iai foi le whaonga ina o le malama e whaamatala ai le tangata a o ina. Education is the light of life which drives our actions to fulfill our needs to live. A poto maa o ina le mawhau o le tangata. E whaapea o le tangata o iai le malama. Being literate. Illiterate o le tangata e lei loa tus, lei loa whaitautus. E whaapea foi lea, e le o ia te ia le light. Ona na te le o iloa ma malama. I lona si o manga. E le ai se feso ta inga ma le isi uso a tangata.
o lona winga, e peisea I o nofo, I se si o manga po misa. O nai manatu ia tatou te mana tu natu ai le tā ua, o le nei upu o le malama lama, na wha o ngā Yesu I le au soo ma le motu o tangata. O le tusi o whata oto, o le tusi na tu sia e Solomona le atali o tāwita nai a matai me tā upu sa whaitawina. O Solomona o le tangata sa longo a I le poto. O ana tusi tusinga fo'i, o ana a o onga. O le whaasoa atu o lona poto ma lona ata mai. Ina ia I loa ai. E I lātou uma o e whaitau ma muli ai. Le tā ua o le ola o oina. O le tusi Solomona. Ta ua whaperetani o le wisdom writing. O tusi o whaatonunga ma apopoa inga. O a onga e tu watu I le tama ma le teine talabou. Ina ia mala malama lo na loto ma lo na mafau. I le mea e tatau ai I lona soifua. Whaonga so o e le poto Solomona le upu le lo watali ie. Ona o le mafau o le poto Solomona. O le aoa onga whaatama. Ina ia ola ai le atali. Ai uia ina tele le poto Solomona. E tasi ana mea na ole ai Solomona. Ina ua fesili le atua o le a le mea e te manao ai o te awatua ia te oe. Ina ia whai ai lau ngā luenga e whai matupu o Israelu. Whai mai Solomona. Ia e fo ai mai I lau au auna le poto le loto matala ina ia wha masino e ia le no. Ma ia masino ai I le lelei ma le leanga. A wapo o aina te mawhaia o na wha masino I lo nu nei ua matuato a tele. Give your servant therefore an understanding mind to govern your people, able to discern between good and evil. For who can govern this, your great people? Tupu mua mtau po e tolu whai upo e iwa. E le ima natu Solomona I na poto malo na o ina o le mea sili lea. Na te maua ai le poto e taitai le nuu o tōwhia mai o ia. Ae sa ia tā pā le poto ma le ata mai o le atua. Leo lo whapea whai upo e fitu sa whaitauina. O le matau I le atua. O le amatanga lea o le poto. Ai ino le tangata balea I le poto ma le ao oina. O le tangata ata mai. O le tangata malama. E whaalongo I le ao onga. Ma whaonga le ao onga. Ai whai mai Solomona. O le tangata e le fia whaalongo. O le tangata balea lea. O upu o lo tautala ai le poto o Solomona. Whai mai. O upo o le poto e le lei ai lau whaai unga whai. Judgment. E I loa ai le whaauta ma le ata mai I e whaingo fie. O le winga o le upu tangata whaingo fie. O lo iai le upu a le poto Solomona o lo whapea. Le paie I nā aluia oe I le loi. Ba ai ilana amio ina ia poto ai oe. E le ai sona taitai, po se leo, po se pule. E ai saunia e ia ana mea ai le tausanga bebela, ma whaputuina ana mea ai I ona po, e sele ai saito. Go to the end, O sluggard. Consider her ways and be wise without having any chief or officer or ruler. She prepares her food in summer and gathers her sustenance in harvest. O lea o onga lea le poto o Solomona.
E ao ina ai, lo tā ola talavou. O whau tuanga i le tangata ina ia iai le whaauta uta. E ola ai, ma manuia ai. E alofa le uo mo asa uma, ai whanau le uso mo le aso vale. A friend loves at all times, and kinsfolk are born to share adversity. O le sona o le tangata, e loa le association ma le si uso a tangata. E fia la uo ia te oe i taimi uma. A o taimi o ti ngā ma whai ngata. Whai mai le poto o Solomona. Nā o le uso e tū mai ia te oe i taimi o maftiang. O le matau i le ali, o le amatanga lea o le poto. Ai ino tangata vale lea i le poto ma lea o oina. O le malama lama wha le mawhau whau lea, o loo a o mai ai le poto o Solomona. O le mea e fia wha ilo atu, e so se malama lama, e yailo na malosi e pao ai. Every light has a source of power. O le mōli, o le maa mōli wila. O le tangata ata mai ma le tangata a onga. E ola i le power o le ngā lue wha maoni ma le wha alongo i wha tonu. O le tangata wha tua, o le matau i le atua. O le amatanga lea o le poto. Le malama fo i lea sa o ai Yesu i ona soo ma le motu o tangata. Le mata upu e 5 sa faitawina fo i upu e 10 ma le whae o le 10 ma le ono o se vaenga o a onga Yesu. Sa ia o a tuai i ona soo ma le au whātu atua. Le a mio e tatau na malama ai le tangata whātu atua. A mio e ola ai. Ma ia mau ai le malama o le atua. Lunga atu mai whai upu mua. E o il whai upu e 10 ma le tolu. O le la unga wha amu ia a Yesu, amu ia e loto mama, amu ia e wha tupu file mu, amu ia e loto mama, amu ia e loto maulalo. A wā e whai mō lātou le tofi o le no. O lona winga. O lātou uma e ola i le ola lea e whai mai ai Yesu. E iai le manuia o le ulu fale i le malo le atua. Peise i o le qualification lea Yesu. E tau mawhai iai le tangata fia muli a Yesu. Ina ia sao atu o ia i le discipleship ma le avea ma so o Yesu. O na whai mai lea o Yesu o outou o le malama o le lalolangi outou. O le ale winga o le au. O i lato uma ua maua le a mio lea e wha amu ia ai Yesu. O i lato ia whai mai Yesu. E whai masulu. E wha susulu atu ai le malo le atua. O ai lava e maua le loto maulalo. O ai lava e maua le alofa i leisi o uso atangata. O le loto mama ma winga le lei uma whapena. O le pao ale nao le atua. E pao ai le avea oe. E whai masulu o le malo le atua. Le whanaue. Tupulaga talavou. I tātou uma i le neia fiafi. O le neia sa. O le aso sa na atofa ina e le toe ina. O utou ta māma tina whaaleanganga. Ai mai se foi o tai o au talavou. No manu i le atua. A wā lautou sa i linga o le poto i le mawhau.
ma ngā ruenga whaaiu o le nei tausanga. Ma lo le whinau Tupulaga, whanau, ma lo le tawiwi. E o le mea mautinoa, ua tumu o tau I le malama. You have the skills, you have the intellectual capability, a o le mea e manaumia, ia maua le ola matau. O tau o whanau ta alosia ma atua ma ainga ma ikalesia. Whai mai Yesu, aua le tutuina le la mepa, ma tuu I lalo ifo le tu ngamoli ai whaasulu. Tāpua ia o tau o lumanai o ainga ma le nuu ma le ikalesia. Wa iate o tau le tā leni ma le anga vaa o le mala malama lea mai le atua. E wha mala malama inai lou ainga, ma lou si o manga, ma lau au tala vau, ma lau e kālesia. O lau a mio, o mea wa e maua, o le mala malama le nai te wha soa, ina ia manuia ai lo si o mang. Whai mai Yesu ia I loa le ai I lunga o le maunga. O Yerusalema o le ai sa tu I lunga o le maunga. O ai manuu yaso Yesu sa fau I lunga o le maunga. For security and defense reason. Ai le ngata fo I lea. Ina ia I loa atu e tangata uma. Le Yerusalema le lae tū mati la tila mai. O lo o a fio ai le atua. Tupulaga whanau. O outou o le malama o le lalulangi outou. Whaonga lau tāleni. Whasusulu lau tāleni. E whaaali atuai e le mo lau vi inga o le atua. Lau a inga ma lau e kālesia. Whaali mea le lei. Ai le o le whaali. I mea whaale le lei. Aua le tanuina I lalo. A le o le afoi. Aua le wha lave. Le mo lia leisi. I leisi o na uso atangata. Awa leisi lea whaafita uli o lo tupu nei. O lo o fia susulu mai ala na moli. Ai tau mawhaia oe. E titina I lalo. Le moli o lo o fia pupula mai. Share the love of God. Share the gifts of God. Aua e te whau malo I leisi o uso a talavou. Aua e te whau manatu I leisi o uso a talavou. Ai whi malama. Le lau tu walo I suenga. O le sa I linga a le poto Solomona. Sa ili I le atua. You have the skills. Paua lea. O le gaida le nganga pa ia. E susulu le lei ai lo mori. Aua le tatai e lesi mori. A e le la bae o e whai mea onga. Malolo tapuai, ma tatalo mo o lua. A e le o le tau mawhai o lo mori. E ave le mori le il me whaalu ai le taimi. A e tuu le assignment la o lo whaatali mai. O lo manuia, o le manuia fo I lea o lo ainga. Ia whaasuru atu. Le tāpua inga le tātou tamato e ina, o tau tamā ma tina whaaleanganga o le tina o le pulenga. Tāpua inga o tau mātua ma tātou kālesia. O lo o moe mānatu, o lo o moe tatalo, o lo o moe tāpua. E te susulu a whea.
e te susulu atu a whea e whaailoa atu le manuia ua e au mai i te tonu o lou a inga ma lou si o manga. Ia manuia le suenga, wha matala e le anganga o le atua i au tau loto, ma au tau mawhau whau, ina ia maua le toa fi le mu. Aua le kopi, ai tau mawhai i le mea e te mawhaia. Whai mai le upo le poto, le pai e i nā ruia i le loi, ma ai i lana mio. It has no leader. It has no foreman. Po se ofisa e whai ma supervisor. Ai whai mai Solomona. Ai vai le loi e alu ai taimi uma. So, it's an example, an encouragement mo tātou. Whamaros. Make yourself busy. Busy whai taunga o le tusi. Ai lo le busy te longa o Facebook. Tu una mea se I uma suenga. Ia o ne toi whailea. Ia manuia. Le alo atu I suenga, manuia le tāpua inga mātua. A ole a wha o mātu le tātou la unga. Ia e le ata lea o Sauniga. E le au whai evangelia mai le maunga. Soifua. Ona o Iesu. Ia, a umare le ata pupu lea, e ui e lei rehearsinga le talo sanga le la whai atu. When this is finished, tātou au whai pese uma, ia, o mai tātou whaiu I lunga on stage, ia, se sila mai a sponsors, pe whai a whel kako CD, ia, manuia le, Sauniga. Te lava mole avanoa. Velo leo e whai ma whunga taunga moli, mātou whalenganga, e sunga whawhengainga I au tupo, ma le whaletua I a maresa. Te moai whātalo whātu I lau sunga te tai, whapea foi lau a waa. Whātalo whātu foi, I le toina whātonu, whapea foi le pa ia rau whainga ruinga, mātou whaletua. Whātalo whātu foi, sunga I au au, mātou whaletua. A whiunga tia kono, mātou whaletua. Whātalo whātu foi, I tama mateina o Tupulaga o talavou o tātou Pulega. Whapea foi, wō mai māsani o mawhai o na tātou tapuai atu I le nei afiafi. Ia, sina saola I titi lea le Tupulaga talavou mai le maunga. Wainui mata e whakasa. Husi lau sisila malo mai moa. Tis. Oh. So yeah. Si. Tama matene. O
O e le toi ai se malama. O pauli uli a toa le mea. Ai se a. O e le alu I lalo. O lau Lotu. Ia alu I lalo. Ona e maua I lea, le malama, o lea lii. Whafafonga mai. Tupulaga. Tuloa whalongo tau sela mai siwa ma. Ona manuea lea onga.
Malau ngā luenga. Whaftai lava, whala ia. Ia, whaftai, mō li mai le maunga. Ia tāpena msauni tātou. Ia duatu al whasolonga. O te wala watu whamolmole le tātou whai pese. Sumai lunga nei. I le tūle e whafsanga i tonu ma le board lea. Sumai. Wha umai le tātou lotu le tātou pese. Tolu se lau wala sifuru. O mai loa. Mai ka koe usu ka pese. Se lau wala sifuru. Fere ka koe whai pese lai. Okay.
Thank you. Ia alala ilano whaafitai. Wala sumai tu ina. Ia molana saunoanga. Matua se mai se pat te le ana mo au fai pese ta mai tai te le la ia fang fu ia le tulanga ma ngalo fo i se leo a le fa tai le tua la sunga il tofi la sunga o tai o tanto autorovou ai mai se fo i o whanau wa on. Il vala au lia o vala au ina ia ul nei a fiafi. O le mea tau no tau si le fia o tau le whanau. O lotu nei. Ina ua o mai le ngā luenga. E whai ia e lotu nei. Wa uma au tau suenga. Mātou tala noa lea ma wawa ai. Hau tau ta māmu tina. Na mātou manatu lea. Toso mai i luma. Toso mai i luma. Ina ia o ngā ni talo talonga. Ai mai se fo ini mafutanga whapea. O se upu fo ia le e tai tai. Whai lea. Mo auto was i auto suenga o le awhianga i ai. O auto whaafonga i le nei fiaf. Mātango fie o le tua lalo atu i a te auto le whanau. Mātango fie o upu watu mo auto. Talo sie i auto langona. E le fai ngofie, le ola i le a o awina. Tato wo mai uma ia, wa tato langona ti ngā. Langona fo i si ta, a o le tangata e manu malo. O le tangata fo i na te maua ia fia fiang. Ma le tau i o tau i vinga. O se mea matautia le nā. A wā o le tangata le nā. Sa punou le ao, punou le pō, punou le aso atoa. I le sa ilinga. Pe timu, pe la, pe matangi foi. E le solomoti. Leo tau le whanau. O tau o le lumanai o le Pulega nei. Ua to tele na ua fo i autou. I autou nofo whea alfandi. I autou whea alolofa. I a whetufa i mea alofa. Tā pena i nai lautou soifua. Mo lautou wola mo le lumana. Tā te mana o lava. E tina ese le mea au mai e le mawhai o na mingol whaantasi tātou. Au mai a Ueligitone e no nofo a Ueligitone. Au mai fo i apahat e no nofo a apahat. Au le maa neia ma le mātango fia o mafutanga nei. O mai e whai whaantasi. E tasi o tau.
o tau o le whanau o mātou. O tau mātua ia. La lātou tatalo lea mo o tau. Whawhitai leo sunga le taitai. Mātango fia o le nei e fiafi. Whawhitai lo o wā. Wale whawhoina o le nei tāpua inga. Se i tūlai whanau. Tūlai. Tātou tatalo. Mātou sa ili atu i la ufio. A wā ua onge i mātou. O mātou fia ola foi. A wā ua le ai se mālosi i ante i mātou. Ia e angale lei mai ina ia mātou whanau. Lo lātou sauni atu i suenga tā ua o le whai unga o le nei tau sanga. Sei e whapa ia ina o lātou o langa. Ma ave mo i lātou le lotu tele. Lātou te sue ai. Lātou te whaitau ai ma le lotu tele. Ina ia maua le seni o le whaamoe moe o lo o lātou i ai. Whaamanuia nei o lātou mātua. Whaamanuia nei au lotu. I le tatalo pēa i le pō ma le au. A wā se lumana i o a mātou whanau mo atai au. Le nei e fiafi whaafitai le li ia i lo mātango fie. Ua mātou ngori mauina. Ia tū mau ai ia i mātou lo walofa tū no tele. Ai meise i lunga o a mātou whanau. Whaatau nui na ai a lātou suenga ma sa i le ilinga. I le unga o le nei tau sanga. La mātou o lenga lea. To e tasi lea li ie. A tono o iai ni whanau ua mawhatia i mai. Lātou foi o e ua sai tia. Lea li ie whaasaoloto i lātou. Ma ia e foa i le mālosi i ante i lātou. Wa mātou tatalo ia le atua. E le whaia so mātou loto a o lou lava finangalo. Amene. Whaafitai. Tātou tamā, sunga toina. Ia, le se pati mo tātou tamā whaaleanganga, matina whaaleanganga. Ia, whaafitai, lau sunga toina, le mānawanga mātango fie, o le mānawanga whaatamā, ia ua utupupu ina i foi, whalai au le whanau, ia o alo atu mo ngā runga whai o le tausanga. Na o sau whaafitai foi, whaafitai lau sunga toi ina, malwhalitua, whaafitai i o uso a whaiwhi au tulou, ia lau tau mamalu, mau tau whalitua, ia i lau tau lango mai, upo le pese lea sa mātou, pese ina nei, ia e la ititi au, ai o te mawhai, i lo o tau lango mai, whaafitai, ia whaafitai tele i tātou au talavou, whaafitai ia i lātou o talia le tō whinga. Ia whaafitai fo i loutou talia o le wala watu. Ia manuia o tau. Whaamau popo le tātou au talavou ma le ngā ruenga. Whaafitai le sunga ia mata ma le sunga ia ete. Ia ona o le Sauniga o tātou pese ma le tāina o le musika whaafitai. Pe voi le sunga ia natu ma le technical team o le soani ia e wha mātango fiai vaianga uma o le tātou Sauniga. Mea le ese ai o tau ma mātou. Pese le sau leiti o aso la. I le ai ngia mea ngi overhead. Ia o aso nei. Wa e nofo mea le tau whale ma whai taula o overhead. Ia i le māta lasi o le teknolosi. I nei o na pō. Ia o naito ina ia
ia tau whai ai le mōri matangi, o lea le whanau e tau tua nā ma autou. O lea e to tongi e autou mātua le pili o le mōri, ia whao ngā tau, le e le tise, mō suenga, ma le aonga, ia whawhitai tele i mātua, lau tau lango mai, ma le wha mau popo mai, ia e support na i autou walo mwhanau, ia alofa le atua, ia o le asa mea o le ato atoa i le mātou tau mwhainga, ia whaatele le anganga o le atua, o te whawhitai foi i le sunga ia au tupo, ma le whalitua, ma le au talavou mai wainui, ia ona o se wha le mawhau atu, ia e sui ai foi i wainga o le, nei foi lotu o le tātou Tupulaga, ai alu atu lava le whaasolonga pe a umileola, ma le malosi ia autou, ia ina ia tātou tofu o i le foi vaenga, ia o nai whaopopo ia talo sia, ia i autou te talo, lo tātou tina o Pulega, whapea le tina ia Keiti, ia o loo whata o tolia i mai o le tino, a le tātou whaiu i le talo, le atua lo mātou tamā, ai mātou te le itu ua lo malu. Mātou te manatua le tinaya me ripa, mātou te manatua foi le tinaya keiti, ia iai le mana wha malo lo la uafio i o la mawhatiang. Manatua foi le uso ia Fereti, ma le tōlua ia Sosfina, o lo awai atu i whaanoa noanga o mawhatanga mō tusia e le maliu maleoti. Le ali ia iai le wha mai senga la uafio, ia e maise o a inga o tu ua e pele, i le fina ngalo whaito atasi o la uafio. O le a mātou tu ua, taito atasi maalu i lona whale, ia taita ina ma leo ina i mātou uma e le alofa tu noa o la uafio, le alofa tu noa o e le atua le tamā, le alofa silisili ese o Yesu ke riso lo mātou ali whaola. Ia mafuta mai lo nganga pa ia mai mātou nei, ma lau whanau uma i le lalolangi. Nei e o i le whaababau lava. Amene. Mais whamanuia mo nei fiafi, hip, hip, hip. Ia, kako marip, ia whamali atu se ia kako ingu i puki, lesi ka whaasasinga lela sau nei na o malurur sabili. Really?